lavar los dientes. O sea, no al toque, pero no sé, a los 10, 20 minutos, lávate los dientes. Porque después... Porque después... ¿Se escuchó? ¿Se escuchó o no? O hice más ruido de lo normal. Bueno, no sé, pongan... No, versus este Man, está todo cocido eso. Bueno, gente. Buenas. No fue cabo de stream. No sacaron clip de eso, ¿no? O no se escuchó. No se escuchó como me recagué, ¿no? Es que me reí y se me soltó. Uy.